heard, yaitu chosen and destined. but chosen and destined. Bahwa setiap daripada kita dipanggil oleh Tuhan, Each one of dipilih us oleh Tuhan. is chosen by God, called by God, Dan saudara ditentukan oleh Tuhan and you are destined by God untuk hidup di dalam rencana daripada Tuhan sendiri. to live in His plan, God's plan. Berapa banyak katakan amin? How many says amen? Karena kita mengalami outage power Because we experienced this power di outage dalam beberapa saat yang lalu. in the last few days. Well, sebelumnya saya tertarik untuk saya menyampaikan kepada saudara lebih dahulu sebelum kita memasuki akan firman Tuhan hari ini. Let me tell you this before I start into the word. Tentunya bagi setiap daripada saudara yang tidak kena akan bencana, To those who are not affected by this, saudara mengucap syukur kepada Tuhan. you give thanks to the Lord. Tetapi saya ingin mengatakan kepada saudara juga. But let me tell you this also. Mungkin kalau saudara mengalami bencana pada saat minggu lalu, If you experience some disaster like this past week, saya ingin mengatakan kepada saudara juga untuk bersukacitalah. let me tell you this to give thanks also. Bersukacitalah di dalam Tuhan. Give thanks in the Lord. Karena firman Tuhan mengatakan bahwa kita bersukacita senantiasa, entah itu baik atau tidak baik. Because the Lord says to give thanks at all times, whether in good times or bad times. Ada seorang ibu There's a mother yang mengatakan dengan sedih sekali. who said this sadly. Karena dia mempunyai seorang anak yang kehilangan akan perasaannya, She had a child who lost the senses. sehingga tidak bisa merasakan sakit di dalam tubuhnya. This child couldn't feel pain at all in his body. Ya, tidak bisa merasakan pain. He couldn't feel pain. Bukan sickness tetapi pain. Not sickness, but pain. Dia tidak bisa merasakan kalau dia memegang api, saudara. So she could touch the fire and he could feel it. Could not feel it. Sehingga anak ini That this pada child, waktu masih kecil, when she was little, dia banyak memegang hal-hal yang bahaya dan dia tidak merasakan bahwa dia kena sesuatu yang sakit. sometimes he touched something that's dangerous and then he didn't feel any pain. Bahkan yang melukai akan dirinya. Sometimes the thing injured him. Nah, anak ini This child bahkan mengalami sesuatu kecelakaan yang besar karena dia tidak pernah dan tidak bisa merasakan sakit di dalam tubuhnya. experienced this great accident because he couldn't feel any pain in his body. Oleh sebab itu yang saya ingin sampaikan kepada saudara, So what I want to tell you, kalau kita masih bisa merasakan if we can still feel pembentukan daripada Tuhan meskipun hal itu sakit, the molding of God, even though that hurts, oleh sebab itu biarlah kita mengucap syukur kepada Tuhan. therefore let's give thanks to the Lord. Karena kita masih bisa merasakan sakit. Because we can still feel Karena pain. dengan merasakan sakit kita dapat mungkin ada sesuatu perubahan sehingga kita tidak memegang kembali. Because we can still pain, so when there's change, we will stop touching it. Seorang anak yang tadi saya ceritakan bahwa dia tidak pernah merasakan sakit dan dia berulang-ulang kali This child that I told you about, he couldn't feel pain, and many times melakukan sesuatu hal-hal yang bahaya dan mencelakakan akan dirinya did sendiri. something that is dangerous, that endangers his life. Kalau Tuhan mengizinkan hal-hal terjadi dalam kehidupan kita, If God allows these things to happen in our selama lives, kita belajar, as long as we can learn, kita mengambil sesuatu hikmat yang sangat baik, we take this good wisdom, maka dari itu biarlah kita mengucap syukur kepada Tuhan. let us give thanks to the Lord. Ada amin, saudara. Kita mengucap syukur kepada Tuhan. We give thanks to the Lord. Itulah apa yang dikatakan di dalam kitab 1 Petrus, That is in 1 Peter, pasal yang pertama, ayat yang ke berapa dikatakan, ayat yang ke-6, bergembiralah akan hal sekalipun sekarang ini kamu seketika harus bersukacita oleh berbagai pencobaan. rejoice because you have to endure many trials. Petrus mengatakan akan hal ini, bersukacitalah. Peter says bergembiralah. rejoice. Yakobus mengatakan akan hal yang sama. James says the same thing. Paulus mengatakan hal yang sama. Paul talks about the same thing. Ya. Oleh sebab itu biarlah kita tetap terus bersukacita kepada Tuhan. Therefore let us Bersyukur continually kepada give Tuhan. thanks to the Lord. Ada amin, saudara. Amen. Karena kita mengalami outage power beberapa saat yang lalu, Because we experienced a power outage a while ago, maka dari itu saya tertarik hari ini untuk berbicara yang saya berikan judul, yaitu Be a Light, the Darkness. so I feel like talking about
darkness. Kita So the title is mengalami Be a Light akan in the Darkness. kegelapan di dalam beberapa hari. So we experienced darkness the last few days. Ya, rumah kami listriknya mati selama 2 hari. We lost power for 2 days. Ya, sangat dingin sekali It was tentunya. very cold. Ya, kita hanya mengandalkan fireplace. We only depended on fireplace. Tetap mengucap syukur karena fireplace. We give thanks Yeah. with fireplace Mengucap that we have. syukur karena stove kita bukan listrik, stove kita masih gas. Because our stove is not electric, it's gas. Kita masih bisa masak. We could still cook. Ya, masih ada air, puji Tuhan. We still have water, praise God. Ya, meskipun kita so dark. Because pada it was waktu so malam. dark at Ya. night. Saudara, di dalam 1 Petrus pasal yang kedua ayat yang ke-9. 1 Peter 2 verse 9. Firman Tuhan berkata, tetapi kamulah bangsa terpilih, imamat rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Katakan satu dengan yang lain bahwa kamu adalah bangsa yang terpilih. Say to one another that you are a chosen generation. Katakan kepada diri saudara bahwa saya adalah bangsa yang terpilih. Tell yourself that you are a chosen generation. Orang yang dipilih oleh Tuhan. Someone that is chosen by God Untuk hidup di dalam zaman ini. to live in this generation. Untuk memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar. To pray, proclaim his great works. Yang mana yang Tuhan telah memanggil kita. And God has called us out Keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. out of the darkness into his marvelous light. Haleluya. Hallelujah. Kita mengucap syukur kepada Tuhan We give kalau thanks to saudara the dan Lord. saya ada di dalam terang. If you and I are in his light, Pada saat kita mengalami kegelapan selama 2 hari, when we experience darkness for 2 kita days, menanti-nantikan. we were waiting and Ya, waiting. kita mengatakan satu dengan yang lain. We said to Ya, one another, kebetulan di rumah kita ada Grace di situ juga, Grace Pardede. Grace Pardede happens to be at our Ya, house. oleh sebab itu kita bertiga, saya Mutia dan Grace, ya kita sempat ngobrol-ngobrol, ya menantikan, dan saya mengatakan, well, very soon listrik akan hidup. Very And three soon of us, listrik me and my akan wife, hidup. we were talking and saying, oh, the power is going to coming. It's coming. Karena pada saat kontak-kontak Johan, kontak-kontak Sandri, listriknya sudah hidup, tapi kita nggak hidup-hidup. We contact John, Sandri, they get power, but ours, we haven't got power yet. Saya pikir di sana hidup, pasti di tempat kita juga hidup. I thought if they got power, then we should be getting power soon. Ternyata enggak. But that's not the case. Ya. Oleh sebab itu kita mengucap syukur kalau kita hidup di dalam terang. Ada amin, saudara. That's why we give thanks if we can live in the light. Saudara, sesuatu yang penting di dalam kehidupan kita untuk kita perhatikan. What's important for us to pay attention to, Terutama saudara-saudara yang hidup di dalam zaman ini, dan saudara adalah generasi muda. especially those who are living in generation, you are young people. Perhatikan akan hal ini, Take saudara. heed to all this, Bahwa kita hidup di dalam sesuatu kegelapan pada saat ini. that we are living in darkness at this moment. Saudara dan saya hidup di dalam kegelapan. You and I are living in the Saudara darkness berada time di right now. sekolah-sekolah hidup di dalam kegelapan. You at school, you're living in darkness. Saudara di Amerika, You in the United States, saudara tanpa sadarin. without you realizing it, Berapa banyak 1 tahun orang mengadakan sesuatu abortion. how many abortions in 1 year happened? Di dunia, ya, kita melihat begitu banyak orang melakukan abortion. Tetapi di Amerika yang saya ingin katakan, I just want to focus on the United States. more than 1.5 million in 1 year. More than 1.5 million babies got aborted in 1 year. Ada seseorang yang membunuh akan kucing, membunuh akan anjing, dan dimasukkan dalam penjara. Somebody killed a dog, a cat, and got into jail. Tetapi bagaimana dengan orang-orang yang melakukan akan abortion? But what about those people who aborted the babies? Abortion mulai diizinkan, It's legalized. akan dilegalkan. It's legalized. Ya. Dan di sini kita bisa melihat
Here we Itulah can see kegelapan. that is darkness. Saudara hidup di dalam You're kegelapan. living in darkness. Mungkin teman-teman saudara di sekolah Maybe your friends at school, mengatakan it is okay they say it's untuk okay melakukan ini. to do all those. Padahal saudara hidup di dalam kegelapan pada saat ini. But you are living in the darkness at this time. Kalau kita boleh melihat, Here we can see tidak hanya yang terjadi pada saat ini kegelapan di antara orang-orang yang melakukan abortion. not only darkness in those people who are doing abortions. Bayangkan, Imagine. 1.5 million 1.5 million orang kena COVID sudah ribut, hanya people got beberapa COVID, ratus they already thousand. clamors. Hundreds of thousands people. Ya. Tetapi 1.5 million But 1.5 million, orang justru akan membuat sesuatu law di situ. and people want to make a law out of that. Akan didanain. They're going to fund them. Sesuatu kegelapan saat ini terjadi. What a darkness that's happening right now. Beberapa saat yang lalu teman dari kita A while ago, a friend of us, memberitahukan bahwa di Katy terjadi sesuatu penembakan. they told us there was a shooting in Katy. People killing each other. People kill each other. Sudah tidak takut lagi antara pintu dengan pintu mobil. They're not afraid anymore shooting the cars to another. Ini adalah kegelapan. This is darkness. Saudara hidup di dalam kegelapan. You are living in darkness. Saudara generasi muda You young people yang akan berjalan di dalam masa yang akan datang who ini. will walk in this coming times. Dunia ini adalah dunia yang gelap dan akan menjadi lambah gelap. This world is a dark place and it's going to get darker. Kita hidup di dalam kegelapan. We're living in darkness. Saudara juga boleh melihat You can see bahwa no religious practice in public school. they say no religious practices in public school. Student kelihatan berdoa. Students, they're Ada seen to pray. sekolah. There's prayer. I the said school. not all school. Ya. Ada sekolah yang There- memberikan punishment. There are schools who give them punishments. Not all school. Perhatikan kegelapan terjadi pada saat ini. Pay attention to the darkness that's happening right now. Kita hidup di dalam kegelapan. We live in darkness. Saudara di California, seorang anak yang berumur 5 tahun. In California, a 5-year-old, Bisa kelihatan, oke, ya. Saya pikir ada gambar saya di situ. Ya. Saudara, kalau saudara melihat, if you look at the picture, anak umur 5 tahun akan diajar untuk gender identity. a 5-year-old will be taught about gender identity. Gunanya untuk apa, saudara? So what is it for? Yaitu untuk membawa seorang anak untuk mengerti It's dan gonna, memilih akan gendernya. it's gonna teach the child to choose his or her gender. Padahal saudara, di dalam zaman saya, When I was in my time, pada saat Kevin lahir, Kenny lahir, when Kevin and Kenny they were born, ya, banyak orang bertanya, many people ask, Ibu Mutia anaknya laki atau perempuan? Bu Mutia, do you have a boy or a girl? Begitu kita mengatakan laki, aduh, When he said Ya. boys, wow, tentunya Ibu Mutia sukacita. you must be very joyful. Tetapi saudara bayangkan, But now imagine kesukacitaan orang tua pada saat lahir. the joy of the parents when the baby was born, Tetapi anak umur 5 tahun but this 5-year-old boleh menentukan akan gendernya. can choose the gender. Sehingga anak ini confused kemana restroom yang dia harus pergi. That the child will be confused which restroom they should enter. Ini adalah kegelapan. This is darkness. Ini adalah kegelapan di dunia ini. This is darkness in this world. Kita hidup di dalam sesuatu masa yang menuju kepada kegelapan. We live in a time that is going to darkness. Kurikulum di sekolah School curriculums, sudah tidak mengajarkan akan Bible based lagi. they're no longer Bible based. Banyak sekali hal-hal humanism, There's a lot of humanism, satanism. Satanism, Ya, kalau saya boleh katakan bahkan hal-hal pornografi. even if I may say pornography. Dengan mengatakan sex education di They call school. it sex education at school. Itu adalah kegelapan. And that is darkness.
Mari young generation, Come on, young generation. jangan kita tergoda, Do not be tempted. jangan kita terkelabuhi dengan hal-hal ini. Do not be deceived by all Dunia this. akan menuju dan membawa akan dunia ini kepada sesuatu kegelapan yang sangat gelap. The world is getting into very darkness. Dunia ini penuh dengan dosa. The world is full of sin. Dengan hidup di dalam suatu dosa yang berlipat-lipat kali. By living in this many sin, Dunia dibawa kepada sesuatu yang demikian, saudara. the world is brought into such place. Pada saat Presiden Amerika yang ke-30, Calvin Coolidge, The 30th president of the US, Calvin Coolidge, ya, dia pergi ke gereja dan istrinya tidak bisa ke gereja. he went to church. His wife couldn't make it. Setelah dia kembali pulang, When he came home, ya seperti biasa Presiden Calvin ini, as usual, dia President adalah Calvin, orang yang nggak banyak bicara. he didn't talk a lot. Ya. Pada saat dia pulang dari gereja, When dia he came home ditanya from oleh church, istrinya, his wife asked him, tadi Pak Pendeta menyampaikan firman Tuhan apa? so what did the preacher talk about? Presiden seperti biasa, karena dia nggak banyak bicara, dia mengatakan President, because he didn't talk a lot, he said, dosa. sin. Well, istrinya berkata, kamu Well- bisa menceritakan lebih banyak lagi? Tell me more about it. Ya pokoknya My point is, pendeta menyampaikan sesuatu yang tidak disukai. the preacher talked about something that people dislike Saya percaya saudara di I dalam believe kehidupan in kita our lives. banyak sekali hal-hal dosa yang bisa didescribe lebih daripada itu. There are many things about sin that can be described more. Dunia menunjukkan banyak sekali dosa The world is showing a lot of sin dengan berbagai macam cara dan berbagai macam perkataan. with so many ways, so many words. Tetapi sayangnya But unfortunately, tidak banyak orang percaya membicarakan atau mengatakan dosa. nobody talks about sin Lebih banyak lagi. even more. Di dalam kehidupan kita, In our lives, kita tahu bahwa dosa pada saat ini we know that sin at this time, sesuatu yang merajalela, yang berada di mana-mana, saudara bisa lihat di mana-mana. something that is happening all over the world. Bagaimana menurut saudara? What do you think? Bagaimana kepercayaan saudara di-challenge pada saat How your ini? belief is challenged. Kita hidup di dalam sesuatu musim, di dalam hidup suatu masa. We're living in a season, in a time Yang saudara dan saya perlu kembali memeriksa bagaimana saudara hidup. where we need to examine how we live, Bagaimana kita harus mengevaluasi perasaan kita. how we need to evaluate our feeling, Bagaimana kita mengevaluasi pikiran kita. how we should evaluate our thoughts, Bagaimana kita mengevaluasi akan pendapat-pendapat kita. how we should evaluate our Mengenai opinion hal dosa. about sin. Saudara dan saya perlu untuk mengevaluasi You and kembali. I need to evaluate all Mengevaluasi this, lebih banyak akan hal dosa. to evaluate further about sin. Jangan pernah tutup telinga pada saat saudara mendengarkan akan firman Tuhan tentang dosa. Don't just turn your deaf ear when you listen to the word about sin, Terutama pada saat mungkin ibumu menyampaikan kepada saudara. especially when your mother talks Mungkin about sin, papamu menyampaikan kepada saudara. when your dad talks about Jangan sin. pernah berhenti jangan pernah berhenti. Ya, sehingga saudara menutup telinga saudara. Never stop hearing about sin. Saudara, sukailah pada saat ada sesuatu nasihat dan teguran. Like it when you get discipline, Terutama perkataan akan dosa itu. especially the word sin. Sesuatu gereja yang tidak menyatakan akan hal dosa. If the church doesn't talk Yang about hanya sin, menyampaikan akan prosperity. only talks about prosperity. Adalah gereja yang tidak ada di dalam rencana daripada Tuhan. This church that is not in the plan of Adalah God. gereja yang tidak melihat akan keadaan daripada dunia yang masih terus membawa orang percaya tidak naik tetapi bahkan turun. The church doesn't look at the situation of believers where they keep going down and not going back to closer to Tanpa God. saudara sadarin, Without you realizing it,
Kadangkala kita bisa terbawa di dalam sesuatu kegelapan. We could be carried away into darkness. Beberapa saat yang A lalu, while ago, ya, pada saat Kevin berada di Houston, when Kevin was in Houston, dia mengajak kita seluruh keluarga he asked all of the family untuk kita pergi ke salah satu restoran di dekat Buffalo Bayou di Memorial. to go to a restaurant in Buffalo, near Buffalo Bayou in Memorial. It's very nice restaurant. Very nice restaurant. But begitu saya masuk, But the moment I entered, I feel so dark. I feel so dark. Ya. Tetapi setelah masuk beberapa saat, But after we are inside for some time, ini bukan restorannya, saudara. and this is not the Ya, restaurant, ini salah satu restoran ya yang Paris Steakhouse di Woodland. this is Paris Steakhouse in Woodlands. Tetapi kalau saya boleh gambarkan suasananya kira-kira mirip-mirip begini. But the scene looked like that. Tetapi ini diambil dengan suasana dengan terangnya kamera. But this has a lot more light. Ya. Tetapi sebenarnya restoran itu cukup gelap bagi saya. To me, that saat restaurant was kita masuk. quite dark. When we entered, Saya pikir orang-orang di situ kenapa tidak merasakan gelap? I was wondering why people over there did not feel it's dark. Tapi benar saudara, pada saat saudara setelah duduk, But it's true that when you sit, saudara menikmati akan suasana itu, you start to enjoy the moment, maka dari itu mata kita ternyata bisa make adjustment. and our eyes apparently can start to have adjustment. Ternyata nggak gelap juga. And it's not that dark. Kita masih bisa melihat makanan yang kita nikmati. We could still see the food that we are enjoying. Pada saat saudara mati lampu kemarin, When we lost power, mungkin saudara di kamar. maybe you're in your room. Pertama saudara merasakan gelap. First, you must be feeling very dark. Pertama kali masuk ke kamar itu. The first time you enter your room. Tetapi begitu saudara sudah nyaman But when you get comfy berada di kamar, in your room, mata saudara mulai adjust. your eyes start to adjust. Ternyata masih bisa melihat You could still see things dengan kegelapan itu. with the darkness. Oleh sebab itu saudara dan saya tanpa kita sadarin, Brother, without us realizing kegelapan yang terjadi di dunia ini, the darkness that is happening in this world, kadang-kala membuat saudara dan saya kita adjust dengan keadaan yang demikian. sometimes we start to adjusting those Tetapi moments. sadarilah, But realize yang this. saya ingin katakan kepada saudara, And let me tell you this. sadarilah bahwa saudara dan saya hidup di dalam kegelapan. Realize that you and I are living in the darkness. Bahwa dunia ini ada di dalam sesuatu kegelapan. Then this world is living in darkness. Dulunya saya tidak menyadarin bahwa 1,5 million, more than 1,5 million. Last time I did not realize it's more than 1.5 million. Terjadi aborsi di United States That's ini. how many babies were aborted in the United Ini States. merupakan sesuatu tantangan This is a challenge yang Injil sendiri katakan kepada kita. that the gospel talks to us. Bahwa kebenaran ini That this harus righteousness dinyatakan kepada dunia. must be revealed to the world. Saudara, di dalam kitab Yohanes pasal yang ketiga ayat yang ke-19. John 3:19. Dan inilah hukum itu, terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia menyukai kegelapan daripada terang, sebab perbuatan-perbuatan mereka jahat. And this is the condemnation that the light has come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil. Terang dan gelap yang Tuhan katakan adalah hal spiritual yang terjadi. The light and the darkness that God talked about is about spiritual things. Orang tidak menyukai kegelapan jasmani. People do not like physical darkness. Oleh sebab itu pada saat mati lampu orang pada komplain. That's why when we lost power, people complain. Bahkan Mayor of Houston, Even the mayor of Houston, ada yang mengatakan lebih baik di fire. people said to fire him. Ya. Hal-hal yang demikian yang terjadi, orang tidak menyukai. People don't like Kegelapan those things, jasmani. physical darkness. Tetapi ternyata banyak orang menyukai akan kegelapan rohani. But apparently many people like spiritual darkness. Oleh sebab itu di dalam kitab Yohanes ini, That's why in the book of telah John, dikatakan tetapi manusia lebih menyukai kegelapan daripada terang. but men love darkness rather than light. Manusia lebih menyukai kegelapan daripada terang. Men like darkness than light. Menyukai akan hal-hal yang evil, hal-hal yang jahat. Things that were evil. Perbuatan manusia adalah jahat.
Their deeds were Keinginan evil. mereka adalah jahat. Their desire were evil. Oleh sebab itu meningkatnya akan kejahatan di dunia ini. The crime rate increasing. Oleh sebab itu pemikiran kita harus berubah. So our thoughts need to change. Pemikiran saudara harus berubah. Your thoughts need to change. Cara kita memandang akan dosa The way harus we terjadi see sesuatu sin, there perubahan. must be change. Kita tidak bisa menerima lagi apa yang dikatakan atau standar-standar dunia yang dunia sampaikan kepada kita. We can no longer accept the worldly standard. Otherwise, standar kita pun akan ikut turun. Otherwise, our standards will be lowered. Yakobus mengatakan di dalam Yakobus 4 ayat yang keempat. James 4, verse 4. Hai kamu orang-orang yang tidak setia. Tidakkah kamu tahu bahwa persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Jadi barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Adulterers and adulteresses, do you not know that friendship with the world is enmity with God? Whoever therefore wants to be a friend of the world makes himself an enemy of God. Kalau saudara kompromi dengan If you dunia ini, compromise with the world, kalau kita mengadakan sesuatu persahabatan if we make friendship with the world, dengan keadaan daripada dunia ini, with the circumstances of the world, kalau terang saudara kompromi dengan kegelapan yang ada pada saat ini, if your light is compromising with the darkness right now, maka dari itu kita menaruh akan diri kita menjadi sebagai musuh daripada Tuhan sendiri. we're putting ourselves as an enemy of God. Persahabatan dengan dunia membuat saudara menjadi musuh Friendship with the world makes us enemy of God daripada Allah. Di dalam kehidupan kita, in our lives. kita perlu untuk mengerti We need to understand bahwa dunia ingin membawa kita ada di dalam gelapnya. that the world is bringing us into its darkness. Oleh sebab itu jangan kita menaruh diri kita untuk hidup di dalam kompromi. So do not live in compromise. Matius pasal yang kelima. Matthew 5. Matius pasal yang kelima ayat yang ke-14 katakan, kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. You are the light of the world. A city that is set on the hill cannot be hidden. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand and gives light to all who are in the house. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di surga. Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Dengan jelas di dalam ayat ini bahwa saudara dan saya dikatakan adalah pembawa terang Tuhan. Clearly this verse says that you and I are light bearers. Rasul Paulus berkata, persamaan apakah ya yang terdapat antara kebenaran dan kegelapan? Apostle Paul says, what's common between righteousness and darkness? Persamaan apa? What's common? Maksudnya, Rasul Paulus mengatakan bahwa What he meant is, kita different. it's different. Jangan kompromi. Do not compromise. Tuhan Yesus sendiri berkata, Jesus himself said this. Dia adalah terang. He is the light of the world. Dia adalah terang He is the light yang menerangi akan kita sehingga kita menjadi ya pantulan daripada terang Tuhan. that gives light to us, that we radiate the light of God. Hidup kita sebenarnya kita nggak ada sedikit pun terang. Our lives, we do not have any light. Karena kita hidup di dalam kegelapan. We're living in the darkness. Tetapi karena terang daripada Tuhan menerangi hidup kita. Because the light of God illuminates our lives. Maka dari itu kita akan memantulkan akan terang Tuhan. And if we can radiate the light of God. Tuhan itu terang, John katakan. Jesus is the light, John says. Let us live in the light of the Lord.
Do not live in the darkness of this world. Do not compromise with them. Darkness cannot mingle with light. When light exists, and darkness will flee. You and I are light bearers to bring light into this world. You and I are in this world. You are destined, you are chosen to bring the light into this world. So do not live with compromise. How we can be such light? Three things that I can pick from Matthew chapter 5. Verse is, you need to maintain a high level of commitment to biblical standards. You have to maintain. You have to maintain it continuously. Your commitment to biblical standards. Your standard is the Bible. Your standard is not school curriculum. Your standard is not your friends at school. Your standard is how many people around you who believe. But your standard is the Word of God. Matthew 5:14. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Paul also talked to the people in Corinth. But even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Thank you. Ya. Kalau Injil tertutup untuk mereka, if the gospel is veiled to them, maka dari itu mereka akan binasa. And they will perish. Ya. Karena Injil tertutup, because the gospel is veiled, mereka juga pengertiannya tertutup. Their understanding is veiled. Oleh sebab itu kehidupan mereka hidup di dalam sesuatu kebinasaan. Therefore their life will be living in perish. Iblis membutakan akan orang-orang yang tidak percaya. The devil is blinding the unbelievers. Tetapi ada yang mengaburkan. But there is something that blurs them out. Ada orang-orang yang mana menghalangin justru. There are people who becomes hindrance for them. Untuk mereka tidak menerima terang, yaitu pada saat saudara tidak hidup di dalam kebenaran. That is, if we do not live in righteousness. Pada saat kita tidak mempunyai pandangan tentang kebenaran itu. When we do not have the view of that righteousness. Pada saat saudara tidak commit dengan kebenaran. When you do not commit into righteousness. Pada saat saudara menyimpang ke kanan ataupun ke kiri. When you turn to the left or to the right. Pada saat saudara kompromi. When you compromise. Saudara tidak hidup di dalam kebenaran. You're not living in maka righteousness. dari itu akan menghalangi. And that will hinder. Akan membuat Injil tertutup karena saudara. And that is going to cause the gospel to be veiled because of you. Perhatikan akan hal ini, saudaraku. Take heed all this. Kadangkala kita merasa, ya kasihanlah. Sometimes we feel what a pity. Ya sungkanlah. It's hesitant to do that. Pada saat kita tidak berbicara tentang kebenaran. When we do not talk about righteousness. Pada saat kita tidak mempunyai sesuatu komitmen yang tinggi tentang standar firman Tuhan. When we do not have high commitment about the biblical standards. Maka dari itu saudara akan menghalangi akan Injil itu diberitakan. And you are blocking the gospel from being proclaimed. Saudara, seorang author dan presiden daripada Cornerstone University. An author and president of the Cornerstone University. Yang bernama Joseph Stowell.
Joseph stole. Dia berkata, He said this. sekarang waktunya untuk melawan kegelapan yang semakin dalam, mulai menembus malam dengan cahaya fajar baru. Now is the time to challenge the deepening darkness and begin to penetrate the night with the light of a new dawn. Saat ini saatnya, saudara. This is the time. Saat ini, pada saat saudara hidup masih di sekolah-sekolah. This time when you live at schools. Saudara yang akan mewarisi masa yang akan datang. Those who will inherit the future. Ini saatnya. This is the time. Ini saatnya. This is the time. Ada sesuatu tantangan. There is challenge. Ya, yang menantang akan kehidupan saudara. That challenges our lives. Untuk melawan akan kegelapan itu. To fight against the darkness. Kegelapan terjadi di sekitar kita. There will be darkness around us. Dikatakan, sekarang waktunya melawan kegelapan yang semakin dalam. Now is the time to challenge the deepening darkness. Dengan cahaya saudara. With your light. We must, dikatakan. We must, kita harus berani menantang malam dengan senjata kehidupan yang berkomitmen tanpa gentar kepada kebenaran. We must dare to challenge the night with the weapon of a life undauntedly committed to rightness. Hanya kebenaranlah, saudara. Only righteousness. Hanya kebenaran yang akan mengalahkan akan kegelapan itu. Only righteousness will defeat Kadang-kala darkness. kita Sometimes tidak berani menyatakan akan kebenaran. we do not dare to Kadang-kala reveal kita the tidak berani righteousness. mengatakan red is red, blue is blue. Sometimes we are afraid to say red is red, blue is blue. Pada saat kita tidak berani mengatakan bahwa itu adalah merah, When we do not dare to say that is red, berarti kita stop. that means we stop. Tetapi kalau kita mengatakan merah itu hijau, But if we say red is green, maka dari itu akan terjadi suatu accident. it's going to become accident. Kalau kita membiarkan, If we let that, baru kemarin saudara, saya on the way ke gereja. just yesterday I was on the way to church. Lampu merah, saudara. The red light. Orang lewat dari shoulder, People cut from the shoulder, jalan terus. and it just kept going. Wow, pertama shoulder, First shoulder, mereka nggak harus ke situ. he should not have done it. Dan merah, terjang saja. And in red, they just ran over the red light. Pada saat kita tidak bisa menegur, mengatakan bahwa itu red, When we cannot say that, rebuke that is red, pandangan dia, saya percaya dia akan mengatakan itu green. his perspective, I believe, is going to say that was green. Di sekolah-sekolah saudara, In your school, pada saat saudara tidak berani mengatakan, tidak mempunyai sesuatu komitmen when you do not have courage, you don't have commitment untuk menjunjung setinggi akan standar itu, to uphold that standard, maka dari itu kita akan dibingungkan. we're going to be confused. Kita tidak tahu mana yang benar, mana yang salah. We do not know which way is right, which way is wrong. Saudara, ini yang selalu saya katakan pada saat saya menyampaikan firman Tuhan di dalam kitab Yakobus. This is what I keep saying when I share the word in the book of James. Hikmat yang dari atas. The wisdom that is from above. Yang pertama harus apa? Murni, It must be pure. Kudus, yang benar, yang asli. Baru selanjutnya, damailah. First must be pure and then peaceable. Kadang-kala kita mau damai dulu, Sometimes sungkan. we want to have peace first. Kadang-kala kita mau menjadi orang yang peramah. Sometimes we just want to be a nice person first. Kadang-kala kita mau menyampaikan belas kasihan. We just want to have compassion. Tetapi firman Tuhan katakan, But the word of God says, pada saat saudara mencari hikmat, when you seek wisdom, hikmat yang utama, hikmat yang pertama, hikmat yang dari atas, yaitu murni. the wisdom that is from above is Harus yang murni, harus yang kudus, harus yang benar. it must be pure, holy, and right. Baru seterusnya, saudara. And then on and on. Timotius juga mengatakan akan hal yang sama. Timothy says the same, Paul says the same thing. Kepada Timotius, mengatakan, Timothy. kasih yang timbul dari hati yang suci. Love that Nasihat comes itu from pure ada dari kesucian dulu. It comes from purity.
Maka dari itu Yohanes mengatakan, That's why John says, ya, bahwa pada saat kita mengetahui kebenaran, When we know the kebenaran truth, itu akan membebaskan. the truth will set us free. Mereka tidak pernah bebas karena saudara tidak pernah membawa standar daripada Tuhan. They're never set free because you never bring the standard of God's word. Oleh sebab itu, saudara, jangan ikutin teman-teman saudara. Do Saudara not harus follow your memegang terus friends. standar You not saudara. hold on to your standards. Ya. Jangan ikutin orang-orang yang berada di sekitar kita. Ikutin standar daripada Tuhan. Do not follow the people around us. Follow the standard of the biblical standards. Jika kegelapan semakin dalam, berarti cahaya semakin hilang. If the darkness is deepening, then the light will fade away. Make sense? Makes sense. Right? Kalau kegelapan ini semakin nyata, orang-orang yang harusnya menerangi menjadi redup. If the darkness is becoming darker, then those people who are supposed to be light will dim. Oleh sebab itu, nasihat daripada Matius pasal yang kelima, Advice from Matthew chapter 5, kamu adalah terang yang dimana dikatakan kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Jangan disembunyikan. you are the light of the world, a town built on a hill Nyatakan. cannot be hidden. Do not hide it. Reveal Katakan, it. nyatakan kebenaran Say it. itu. Reveal the Nyatakan righteousness. kebenaran itu dalam Reveal kehidupan the saudara. righteousness in your life. Ya, jangan ikutin mereka. Do not Nyatakan follow them. kebenaran itu. Reveal the righteousness. Yang kedua, My second point, kita harus menjawab panggilan untuk berani. we need to answer the call to courage. Untuk kita mempunyai suatu courage. For us to have courage. Di dalam ayat yang ke-15. Verse 15. Dikatakan, perkataan Kristus, ya dikatakan, lagi pula, orang tidak menyalakan pelita itu lalu meletakkan di bawah gantang. No, under the basket. Nor do they light a lamp and put it under a basket. Tidak ditaruh di bawah gantang, firman Tuhan They katakan. don't put it under a basket. Berarti firman ini mengatakan untuk kita ada sesuatu keberanian. That means this word says we need to have courage. Mungkin di sekitar saudara, Maybe around you. ya. Tadi yang pertama yaitu kita harus full commitment. First, we need to have a full commitment. Pegang standar Tuhan. Uphold the biblical standard. Yang kedua, saudara harus Second, berani. you need to have courage. Saudara harus berani. You need to have courage. Ya. Jangan taruh di bawah gantang. Do not put it under a basket. Jangan put under basket. Do not put it under a basket. Ya, under basket itu kalau ada terang, ada lampu ditutup dengan keranjang. It's like when there's light, you put it under a basket. Ya, terang itu nggak kemana-mana. The light will not go anywhere. Tetapi kita harus taruh. But we need to put it out. Kita harus berani. We need to have courage. Keluarkan terang saudara. Let your light Ya. out. Dibutuhkan sesuatu keberanian. It takes courage. Sesuatu keberanian untuk saudara berdiri teguh. It takes courage to stand strong. Untuk saudara menjadi light meskipun mungkin teman-teman saudara gelap. You need to be light even though your friends are dark. Mungkin teman-teman saudara lebih banyak daripada saudara. Maybe there are bigger in numbers than you. Mungkin saudara menjadi orang yang terkucilkan. Maybe you are isolated. Mungkin saudara adalah orang yang ditolak dari Maybe you sekitar are saudara. rejected by other people. Tapi tetap terus pegang standar itu. By uphold that standard. Jangan kita merasa bahwa kita minority. Never feel that we are minority. Ya. Memang firman Tuhan sudah berkata, Yes, the word of God says ada jalan lebar there dan is a ada wide jalan yang road. sempit. There's Mana a yang narrow kau road. pilih? Which one would you choose? Ya. Jalan lebar of course. Wide road, of akan course. banyak ke sana. There's going to be a lot of people Orang who akan will take that menyukai. road. They will Tetapi like it. jalan yang sempit But the narrow mungkin road, nggak banyak. not many people will Tetapi pass tetap that. terus saudara harus berani. But we need to Jangan sungkan. have courage. Kadangkala kesungkanan kita hesitate. sebagai alasan kita. Sometimes our reluctance, we use it as an excuse Untuk kita tidak menyatakan akan terang Tuhan. to not reveal the light of the Lord. Joshua pasal yang pertama ayat yang ke-7. Joshua 1:7. Gak heran pada saat Tuhan berkata kepada Joshua. Unsurprisingly, when God says to Joshua, Saat dia akan memasuki akan Kanaan. when he was about to enter Canaan, Dikatakan hanya kuatkanlah. Ya. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Dengan sungguh-sungguh. Bertindak hati-hati sesuai dengan seluruh
hukum yang telah diperintahkan Musa kepadamu oleh hambaku Musa. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Saudara dan saya harus berani mentaati akan firman Tuhan. You and I need to courage to obey the word of God. Karena kebenaran itu adalah kekuatan kita. Because righteousness is our strength. Kita harus terus memegang akan hukum ini. We need to keep holding to this law. Ya, jangan kecut dan tawar hati, firman Tuhan katakan. Do not be afraid. Di dalam And do not ayat be yang ke-9 discouraged. mengatakan, jangan kecut dan tawar hati. Do not be afraid and do not be discouraged. Sebab Tuhan akan menyertai saudara. For the Lord your God is with you. Ya, kita hidup di dalam budaya ya saat ini yang mungkin tidak sama ya seperti apa yang saudara terima daripada Tuhan. We live in a culture that may not be the same as what you receive from God. Kalau kita boleh melihat pelayanan daripada Tuhan Yesus sendiri. If we see the ministry of the Lord Jesus himself. Sesuatu contoh daripada pelayanan Tuhan Yesus. An example from the ministry of the Lord Jesus. Pada saat Tuhan Yesus melayani di dunia ini selama 3 tahun. When he served in this world for 3.5 years. Pada saat dia ada di dalam pelayanan. When he was in his ministry. Dia harus menghadapi. He had to face akan kerajaan Romawi. The Romans. Ada sesuatu tantangan yang kuat, ada sesuatu tantangan yang besar. There was a great challenge. Bahkan pada saat dia disalibkan, even when he was crucified, sesuatu kegelapan dikatakan. Darkness, the Bible says. Tetapi kebangkitan Tuhan membawa sesuatu terang. But his resurrection brought out the light. Kematian Tuhan membawa sesuatu terang. His death brought out the light. Terang itu telah gelap itu telah dikalahkan oleh darkness has terang been daripada defeated Tuhan. by the light of the Lord. Sesuatu inspirasi yang dipunyai oleh murid-murid Tuhan. What inspiration that the disciples had. Kalau kita boleh melihat, if we can see. Oleh sebab itu gereja didirikan di Efesus. That's why church was gereja established didirikan di in Korintus. In Corinth. Kalau kita boleh katakan gereja didirikan di Roma. Church was established in Rome. Kalau saudara perhatikan, tempat itu adalah tempat-tempat di mana kekuasaan yang tinggi. Those places are places where there is a high power. Tetapi kenapa Roma bisa dimenangkan? But how can we win over Rome? Karena kebenaran. Because of truth. Karena keberanian daripada murid-murid Tuhan. Because of the courage of the disciples. Menyatakan kebenaran. To reveal the Yang righteousness. semestinya harus disampaikan. That needs to be proclaimed. Tidak takut, tidak sungkan. They're not hesitant, they're not afraid. Oleh sebab itu jangan kita merasa takut. So don't be afraid. Kita harus mempunyai sesuatu courage. We need to have courage. Keberanian. Courage. Untuk hidup di dalam terang Tuhan. To live in the light of the Lord. Yang ketiga. My third point. Gak hanya berani. Not just being courageous. Tetapi terus menerus. But it needs to be persistent. Saudara dan saya perlu terus menerus. We need to be persistent. Kita harus mengulang-ulang tindakan keberanian kita. We need to keep repeating our act of courage. Kalau saudara ingin membuat sesuatu perubahan yang lasting. If you want to have a lasting change. Kalau saudara ingin terjadi ada sesuatu perubahan yang total. If you want to have total change. Maka dari itu saudara perlu untuk mengabdi, perlu untuk saudara mendedikasikan diri saudara dan perlu untuk saudara dengan gigih terus menerus. Then you need to devote yourself, you need to dedicate yourself, you need to be steadfast. Bahkan mungkin pada saat kelihatannya itu nggak produktif. Even though it seems that you're unproductive. Sepertinya, aduh aku sendirian. It's as if I was by myself. Sudah pasti kalah lah. For sure I'll be defeated. Tetapi kalau saudara lakukan terus menerus. But if you keep doing that. Kalau saudara melakukan terus menerus. If you keep doing that. Batu itu sepertinya keras. That rock seems hard. Tetapi pada saat living water itu netes terus. But as the living water drips, sebesar batu apapun, it doesn't matter how big the rock batu is. Apapun, it doesn't matter how hard the rock is. Maka dari itu akan berlubang. It will make whole. Ya. Tuhan tidak menuntut berapa banyak teman-teman yang saudara harus menangkan.
God doesn't demand how many friends you win. Bukan kuat, bukan dengan gagah. Not by strength, not by power, Tetapi karena terang daripada Tuhan but by His light yang menerangi that illuminates akan kehidupan saudara. your life. Bukan dengan kekuatan kita. Not with our strength. Oleh sebab itu kita biarlah terus dengan setia. So faithfully, Terus lakukan dengan terus menerus. let's keep doing this. Ayat yang ke-16 dikatakan hendaklah terangmu bercahaya di depan orang supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di surga. Verse 16, let your light shine before men so that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Ayat yang ke-16 ini berkata, This verse 16 talks hendaklah about terangmu bercahaya di depan orang supaya mereka melihat perbuatanmu. let your light shine before men so they may see your good works. Perbuatan kita bukan hanya sekali. Not just one time. Yang kita lakukan bukan hanya sekali. What we do is not just a one-time thing. Ya. Tetapi terus setiap hari di dalam kehidupan kita, biarlah mereka melihat perbuatan kita. But it's something we keep doing daily so that they see our good deeds. Biarlah mereka boleh melihat bahwa saudara different. So that they can see that you are different. Biarlah mereka boleh melihat bahwa saudara diberkatin Tuhan. So that they can see that you are blessed by God. Oleh sebab itu, last week saya katakan, biarlah saudara mengasihi orang tua saudara dengan memberi. That's why last week I said, may you love your parents by giving. Bukan pada saat saudara menerima. Not at the time when you receive. Memberi apa? Memberi waktu untuk saudara belajar. What do you give? Give time, like when you study. Ya, sehingga saudara memuliakan akan Tuhan. And then you will glorify the Lord. Melalui education saudara. Through your education. Saudara memuliakan, orang melihat akan perbuatan saudara. People will see your good works. Kalau saudara tidak berbeda dengan dunia ini, If you're not different than the world, saudara sudah dikucilkan, and you're isolated, sudah saudara menjadi minoritas, and you becoming minority, dan tidak ada orang yang percaya dengan saudara. and nobody is going to believe you. Ya, saudara menjadi orang yang miserable. You're going to be a miserable Tetapi pada person. saat saudara berani But when you take courage mengangkat akan standar Tuhan yang tinggi, to uphold the biblical standards, mempunyai sesuatu courage, to have courage, dan lakukan terus menerus and you keep doing that over melalui and perbuatan over kita again, every day, through our daily perbuatan deeds kita di rumah, at home, perbuatan kita di sekolah, our action at school, perbuatan kita di tempat kerja, our action at kita work, lakukan dengan sama. we keep doing the same Maka way, dari itu kita akan membawa sesuatu and perubahan we're going yang to akan bring terjadi. change. Tuhan mendesain saudara, God has designed you, memilih saudara has chosen you untuk menjadi terang, to be light, bukan menjadi sama dengan mereka, not to be the same as them, bukan menjadi sama dengan dunia ini, not to be the same as the world, bukan menjadi sama dengan orang-orang yang melakukan akan kejahatan, melakukan yang evil. not to be the same as those people who do evil things. Saudara adalah orang-orang yang berbeda. You are different people. Saudara tahu Daniel, You know Daniel, pada saat Sadrak, Mesak, Abednego, when Shadrach, Meshach, Abednego, ya, di dalam Daniel pasal yang ketiga, Daniel chapter 3, mereka adalah orang yang different. they are different people. Ya. Oleh sebab itu kita kenal dengan puasa Daniel. And we know this Daniel fasting. Ya, bukan puasa suami. Kalau puasa suami mah ya Somi's fasting is different. different. Tetapi puasa Daniel, But Daniel fasting, karena di dalam dikatakan bahwa mereka adalah orang-orang Ibrani yang totally different. because those are the Hebrews, they're totally different. Ya. Mereka adalah orang yang terus-menerus konsisten. They are consistent people. Meskipun mereka harus masuk dalam penjara, Even though they have to go into jail, mereka tetap konsisten. they're consistent. Mereka tetap berkata di dalam ayat yang pasal yang ketiga, ayat yang ke-17. Chapter 3, verse 17. Jika Allah kami sanggup untuk melepaskan, maka dari itu kami akan dilepaskan. If our God that we serve is able to deliver us, then He will deliver us. Tetapi meskipun kalau kami tidak dilepaskan, But even if He does not, kami juga tidak akan, kami tidak akan, We dikatakan will dalam not. ayat yang ke-18, verse 18, menyembah Allahmu. serve your gods. Begitu konsisten. How consistent was that? Begitu terus menerus. They keep doing that.
Penjara tidak menghalangin dia. Prison will not hindrance them. Banyak orang makan apapun saja, tapi mereka berpuasa. People could eat whatever they want, but they were fasting. Mereka tidak sama. They're different. Mereka sebagai minoritas di tempat They itu. were minority at that time. Penjara tidak menghalangin. Prison did not hinder them. Akhirnya mereka dimasukkan di dalam perapian. And then finally they were put in the fiery furnace. Kalau Tuhanku, If my God, yang kami puja sanggup melepaskan aku, maka itu aku pun akan melepas dari perapian. if the God that we serve is able to deliver us, then we will deliver. Tapi kalau enggak, But if not, aku akan stay di perapian. I will stay here. Aku enggak akan menyembah Allahmu. I will not serve your God. Dia tetap konsisten. They kept being consistent. Lalu apa yang dikatakan di dalam ayat yang ke-28 di dalam pasal yang And what does ketiga? verse 28 says? Raja Nebukadnezar King Nebuchadnezzar, pada saat setelah melihat mereka after he tidak saw terbakar, that they were not burned, sedikit pun tidak ada abu, tidak ada angus, tidak ada apapun juga. there's no ash, there's no burn. Pada saat melihat, enggak 3 tetapi 4. When he saw there were not 3, there were 4. Ya. Nebukadnezar berkata, terpujilah Allahnya Daniel. Terpujilah Allahnya Sadrak, Mesak, dan Abednego. Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Ya. Sesuatu standar yang dia punyai. What a standard that they had, Keberanian yang dia punyai. the courage that they had, Terus menerus. and it's ongoing Berjalan di dalam kebenaran. to keep walking in righteousness. Tidak kompromi. No compromise. Penjara tidak menghalangin. The prison will not hinder Api them. tidak menghalangin. Fire did not block them. Meskipun dia hidup di dalam society yang different. Even though he was living in a different society, Budaya yang different. different culture, Tetapi akhirnya merubah but finally they were able to change akan seorang raja. a king, Nebukadnezar. Nebuchadnezzar, Yang memerintahkan. Ya, semua orang harus menyembah Allahnya Sadrak, Mesak, Abednego. who told that everybody need to worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Jangan hidup dalam kegelapan. Do not live in darkness. Hiduplah dalam terang. Live in light. Hidup di dalam terang Tuhan. Live in the Amin. light of the Lord. Ya, biarlah setiap daripada kita harus menjaga komitmen kita May each one of us keep our commitment kepada standar, yaitu standar Alkitab. to standar the standard firman that Tuhan. is the biblical standard. Yang kedua, Second, saudara harus berani. we need to be courageous. Tanpa keberanian, Without courage, mereka lebih berani dari kita. they're more courageous than us. Ya, saya mempunyai satu grup WhatsApp, I have a WhatsApp group, teman-teman kuliah saya. my college friends. Mereka berani mengatakan They were very courageously Yeah. willing to say istilah-istilah doa pakai bahasa Arab. prayer using Arabic language. Ya. Saudara tahu, Do you know that? mereka adalah orang-orang dari kelompok Muslim. They're the Muslims. Kadang-kala kita sungkan. Sometimes we hesitate. Kadang-kala kita mungkin nggak berani. Sometimes we are Kadang afraid. kita dihadapin hal-hal yang demikian. We are faced with those things in life. Nyatakan iman kita. Reveal our faith. Nyatakan percaya kita. Reveal our belief. When you have to say, God bless you. When you have to say, God bless you. When you have to say, puji Tuhan. When you have to say, praise the God. Lord. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Bless the Lord. Ya. Pada saat saudara harus berdoa, When you have to pray, nyatakan iman saudara. reveal your faith. Hidup di dalam kebenaran. Live in righteousness. Jangan kompromi. Do not compromise. Jangan kompromi. Don't Saudara, compromise. dunia dibawa kepada kegelapan. The world is becoming darker and darker. Perhatikan. Pay attention. Jangan komplain kepada kegelapan. Don't complain to darkness, Tetapi but komplain kepada diri kita. complain to ourselves Karena kita nggak menyala. because we do not blame it. Karena terang kita nggak ada. Because our light is not lighting up other things. Ya.
Pada saat terang kita menyala, When our light comes on, kegelapan, maka dari itu akan hilang. darkness will flee. Seperti pada saat kita menyalakan lampu. Just like when we turn on the light. Pada saat kita nyalakan, maka itu gelap ini hilang. When we turn on the light, the darkness will flee. Kadang-kala kita komplain kepada kegelapan, tetapi Sometimes we kita nggak complain to komplain darkness, kepada but we diri do not kita. complain about ourselves. Hiduplah dalam terang Tuhan. Live Amin. in the light of God.